¿Viste qué nena tan dolida? Vamos. guapa. ¿No? Uy, uy, uy. Lo tengo, lo tengo. Gracias, topo. Gol de River. Gol de River. No lo puedo creer, ¿eh? Ay. ¿No? Uy. Romario atajó un penal. ¿Eh? Romario atajó un penal cuando iba 1-1. No me puedo creer. Lo dieron todo arriba.